Kos así, pis, ariba mi no. Pero bo sa mi no a sali, mi no sali wak pasobra mi ta bisa kualke kos por a solo. Pero ora mi a entra lanta, mi a bin haya e mishon bala den dje. Pa kometé un krímen e tin diferente aspektonan. Hopi bia bo tin ku wak kiko ta e motivashon, anto tambe kiko ta e gelegenheid. Dus ki e struktura ta bit an ku e tinele. Ban bisa over den e kaso di drive by shooting bo mester un outo. Bo mester di un arma. Dus ei ta e opportunisnan ku bo tin i e motivashonnan ku ta bin kuné. E ta un tiki difísil pa bo por splika awor ki definá presis pasobra bo tin diferente aspektonan. Ban bisa si e ta parti over di gangsnan, hopi bia e tin di aber ku status, retaliashon, nan tin miedo, pero e por ta un kualke individual pasobra hopi bia nos ta kere ku tur Drive by shooters tin di haber ku gang, pero e no ta asina. Anto sin ku bo studia, hasi trend analysis, bo no por sa kiko ègt ta pasando. E por ta un hende ku problema mental, e por ta un hende emoshonal. Hopi bia nos ta wak ku ta kosnan ku ta resultá dor di retaliashon òf bringamentu ku ta tin den un bar at that moment òf un par di tempu pasá. E por ta relatá ku trauma. I un di e aspektonan di mas grandi ku hopi bia bo ta wak internashonalmente ta alkohòl ku droga ta hunga un ròl. Dus bo ta kere ku nan ta motivá, pero dor di e alkohòl ku e droga e ta duna bo mas e push ku bo por yega hasi algu asina. Awor aki pa bisa bo ku mi mes no tin e statistikanan pa splika ku ta tur ora ta hóben. So hóben bo ta konta un persona bou di 18 aña, pero hopi bia e ta young adults, dus entre 18 ku 29. Bo tin hobennan si ku tambe sa ta den drive by shootings, dus no ta tur ora ku no ta hoben, bo tin hobennan, pero pa bisa eksaktamente awor aki mi no a wak un doshé den un tempu pa mi por bisa e ta awor aki ku ta e hobennan ta trending. Esei ta algu ku nos hasi, ku mester wòrdu hasi ègt, un trend analyse, wak over de afgelopen jaren, e afgelopen maandennan, ki tur ta tumando lugá, pasobra si no nos no por ègt splika e fenomeno ku ta going on at this moment. Bo ta wak un patronchi pero no hopi den dada profil nan nos ta yam'e modus via modus operandi dus bo ta wak cierto lugarnan cu ta stake out cierto momentonan cu ta stake out dus tin un patronchi e ta birando bo no sa si ta e un ta trek otro an so esey tambe bo tin cu tin biaha e un ta sigui e otro pasobra e ta cosnan of e idea of e ta un patronchi pasobra tin algo cu ta going on anto esey ta algo cu nos tin cu Hasi un analise over di djele pa nos ègt wak kiko ta going on at this moment. Wel, manera mi a splika anterior e ta ègt dependé e e tipologia. Hopi bia un drive by e ta mas easy ku face to face pasobra bo por get away easier, ta anochi, bo por yega pasa ku un auto, hopi bia e ta dependé si nan motivashon ta pa status, dus Bo por yega, bo no sa sigur si bo ta bai tira un hende. E por ta, e por significa un retaliacion of mi kier laga bo sa, pero e por ta un cry for help tambe. Dus bo no, sin cu bo echt studia kiko ta going on, por ta tin at that moment tin un rival entre gangs ta going on. Dus e ta algo cu tin cu echt wordo studia cu bo por splica, pero tin diferente motivacion si dicon un hende lo comete un drive by shooting. E ta pushing, e ta, e ta, e ta un mensahe mas basta fuerte, bo no sa si e ta un mensahe towards e victim of un mensahe towards e hendenan ku ta na bida ainda. Pasobra mi ta kòrda ora e kasonan a kuminsá tras di otro nos tabata bisa ok awor ke a bira Korpspolitie tin un oplossingspercentage masha haltu mes, mi ta sigur e ta kasi 99% ku semper mi ta bisa nan ta super Tòf, pero un banda tambe tin ora mi ta bisa nan, ok, pero a bira tempu pa nos kuminsá hasi trend analysis, pasobra bo tin ku ègt kuminsá komprondé kiko ta going on. I kon nos por prevení e otro shooting, mi ta ta bisa nan e tempu ei ta pa wak kiko presis ta andando. Sin sa kiko ta andando entre e gruponan, o sa presis, dus bo sa e motivashon ku a leid na e shooting, pero kiko a pasa presis, bo no por prevení e otro, pero bo no por prevení kosnan ku ta pasando asina aki. Pasobra ora un kos asina aki pasa, e por ta towards the victim, Anto ora bo sa e ta isolá e no ta bai tin konsekuensia. Pero si e persona kuminsá traha un mensahe a kapt'el, un retaliashon por bin. Pero mi ta sigur ku Korps ta riba dje tambe ku nan sa ku si tin posibilidat di retaliashon ku nan ta bezig ta hasiendo nan investigashon pa prevení ku loke ta bai tuma lugá. Nan ta wòrdu resolví, si. E oplossingspercentage ta gewoon tremendo. Pero esei ta op de operationele vloer. Esei ta ègt e reshèrshenan ku ta hasiendo na trabou, e informatiestructuur. Pero strategisch bo tin cu cuminsa preveni, pasobra nos bendicion aki na Aruba ta, mi no kier bisa suerte, pero nos bendicion ta cu te awor aki, mi no por ni bisa asina ey, pero cu hopi di e atakenan ta gericht. Dus ku si, bo sa bo tin e bendishon ku no ta un hende individual òf un víktima ku ta gewoon pasando minding su business a wòrdu kos. Anto esei bo tin ku prevení a wòrdu alkansá. Dus bo tin ku ègt prevení esei anto mas i mas e konan ki tuma lugá, mas i mas un losse bullet por bai anto alkansá un hende inosentemente. Dus p'esei bo tin ku hasi bo bèst pa zòrg stratégikamente ku awor aki nos kuminsá wak kiko ta hungando, kiko ta speel ròl i kon nos por prevení. Anto hopi bia nos ta focus hopi riba e grupi e gruponan ku ta un strategia ku bo por bai kuné tambe, pero tin otro maneranan ku bo por hasiel den kriminologia nos ta yama e gelegenheidstheorie, dus pa kibra e gelegenheid ke kon nan ki por pasa. Bo tin ku hasiel diferente, manera bo tin e modus via, bo tin e modus operandi, dus ei ta ègt bo ta wak e offender, bo ta wak e victim, anto bo ta wak e tijd en plaats. Anto yora bo por speel in op e verschillende maneranan ku kosnan ta pasa. Vooral manera bo a bisa den drive by shooting, bo sa ku nan ta hasi el, paso hopi biaha e lugarnan ta skur, no tin lus, dus bo por preveni hopi kosnan dor di bo ta kamera. Bo a bisa si bo sa ku ta pasa semper dilanti un sorti bar of den un kaya, bo por hasi diferente kosnan pa stop nan. Bo por sera e kaminda, dus yora nan no por drive by, nan no tin lugar pa bai, bo ta kamera pafó, pero e mester ta algo integral. Si nos no kuminsá traha ku doñonan di bar, mayornan, e sociale buurtpreventie, e polisnan ku ta kana riba kaya, hospital ta unu ku mi ta kòrda un par di aña pasá nos a aserká pasobra hopi bia a nos esunnan ku ta yega na nos bista nos ta wak pero tin hopi ta wòrdu ta yega na hospital sin ku bo ta ègt haña dus mi sa ku tin un protokòl ku hospital mi no sa si e ta na vigor ainda ku por Laga sa ora un kos a tuma lugá, un insidente tuma lugá ku asina por sigui investigá. Dus bo tin ku hasiel, e hopi bia nos ta focus riba e gruponan ku tambe ta trese un na-effect ku nan ta manda wak wow riba nos, nan ta kontra nos, ku no ta tur ora the most best way to go. Tin bia bo tin ku hasi, bo tin ku hasi target hardening, pero tin otro diferente strategianan ku bo por bin ku lo por yuda bo. Dus bo sa. Papia hopi mas ku mayornan, dosentenan di skolnan, hendenan ku ta wak kosnan ku tambe por yuda, aportá. Nos tin un anonimo tiplijn ku hende ta papia di dje. Hopi bia nos ta skucha hende ta bisa si nos tin ku stòp tur e armanan ta drentando pasobra di bèrdat Aruba no tin un un faktoria di arma, ta drenta nan tin ku drenta. E kon e ta yuda op makro nivo, pero una bes e arma ta kinan kaba. Tin diferente strategianan ku bo tin ku apliká pa por saka e armanan. Pasobra e tin di aber ku e modus via ku e modus operandi, manera mi ta splikando. Mas arma bo tin, mas lihé e tin. Vooral awendia bo ta wak ku nos no ta schroom di usa violensia mas. Antes nos e lo ta nos ultimo remedio, ma awor aki nos ta hasi hopi mas lihé. I e outo ta duna bo un un anonimiteit ku bo por yega hasiel tambe. Pasobra e ta tira un ful bariera, bo mes ta hopi leu di the line of fire, pasobra e chèns ku nan ta tira bèk riba bo ta hopi kos. Pero bo tin ku hasi trends analysis pasobra bo tin ku wak ken a wòrdu tirá riba dje, dikon el a wòrdu tirá riba dje. Dus bo tin ku focus riba e víktima tambe, dikon el a wòrdu tirá, kon el a wòrdu tirá, kiko e e insidente aki ta splikando nos di kiko ta andando. Ora bo gara e ofender mesun kos, fena unda el a haña arma, kiko ta pasando, e ta tabao influensia di droga, e ta tabao influensia di alkohòl i focus riba bo lokalidat i e tijdstip, kiko bo por hasi, bo ta kamera òf papia ku e doñonan di lokalidatnan ku por por ta yuda ku hendenan ku a wak algu, eyewitnesses. Dus tin diferente manera pero e ta un manera ku bo tin ku gar'é hopi integral, anto hopi mas strategisch, pasobra los op un kaso ta hopi bon, ami mi ta bisa petje af, pasobra na oplossingsgericht percentage ta hopi hopi haltu, mi ke sa no tin un insidente ku nan no a los op ainda. In de afgelopen twee jarennan ku nos ta ègt wak ku e ta surgi hopi. Pero si bo no nip it on the bud, dus strategicamente kuminsá hasi bo trend analysis pa nos por komprondé kiko ta pasando aworakí. Un momento ku e ta eskalá na un punto muchu haltu. Let's hope not, pero e por eskalá. No, mi no ta kere ku tin mas punto ku mi por ègt agregá. E drive-by shooting ta un fenomeno ku no ta di awo si, dus esei si nos tin ku komprondé. Met elke jaranan e ta haña un tiki otro forma. E ta trend òf un nòmber nobo por ta? Un nòmber nobo òf bo sa e ta diferente manera ke ski ken pas geskante tambe ta un drive-by shooting ku bo ke yam'é òf no, pero tin diferente motibonan. Ora un kos ta pasa, anto bo tin ku wak e insidentenan lòs fe otro, pasobra por ta nos ta kere ku tur kos awor ki tin un korelatie, nan no tin un korelashon. Pero e ta e maneranan awor ki ku kon e omstandigheden ta stappen op, e ta hasiel un tiki mas easy. So bo tin diferente kosnan ku bo por hasi tambe ku ora tin un shooting bo ta kuminsá hasi target hardening òf bo ta bai raid. Manera e kos ei pasa bo ta sera sierto kamindanan ta buska den tur outo wak si tin arma at that moment. So bo sa na unda el a tuma lugá dus bo por blòk af bo kaminda. Esei nan ta kosnan ku por traha huntu ku ofisiers van Justitie pa wak kiko ta e mogelijkhedennan ku si un otro insidente tuma lugá bo ta right on it at that moment. Buska maneranan pa saki armanan hopi mas easy papia ku mayornan. Tin hende ku tin arma pa nan ta bisa bo ku nan ta konde kuné por protekshon, dus e hendenan no lo do geef op nan arma zomaar, pero tin maneranan ku mester kuminsá saki armanan fe den e kasnan mes, fe den e komunidat.